à Édouard Plouvier. N'êtes-vous pas ému quand, dans le ciel d'été, vous voyez tout à coup une étoile qui tombe? N'êtes-vous pas ému quand, pour l'éternité, sur un poète aimé se referme la tombe? Car n'est-ce pas toujours un flambeau qui s'éteint et qui ne guette plus notre marche inquiète? Notre cœur n'est-il pas également atteint par la chute d'un astre et la mort d'un poète? Pluvier. Jamais, hélas, le hasard des chemins n'avait mis devant moi ce doux et pur artiste. Nous n'avions pas serré nos fraternelles mains, mais le jour où j'appris sa fin, mon cœur fut triste. Car si de son labeur le poète est payé dans la vie éternelle, on dit qu'elle est meilleure. Je savais qu'ici-bas, ayant bien travaillé, sombre et sans récompense, il partait avant l'heure. Cependant, il avait longtemps, avec effort, labouré pour avoir cette récolte amère, lutter contre les flous sans atterrir au port, et, sans toucher le but, chevaucher la chimère. Le peuple des faubourgs savait par cœur ses chants, et ses contes berçaient l'enfance avec tendresse. À ces drames émus, terribles touchants, la foule avait battu des mains, pleines d'ivresse. Et voilà qu'il mourait, pauvre presque oublié. Mais sa ville natale enfin lui rend justice. Et moi je viens, tout fier de l'honneur octroyé, afin que sa mémoire en mes vers retentisse. Et toi, vieille cité dont on trouve le nom dans les plus glorieux feuillets de notre histoire, toi qui vis l'Armagnac s'unir aux Bourguignons, avant que de chasser l'Anglais du territoire, Arras aux nobles murs, où les plus triomphants sont venus se briser depuis Louis le Juste. Oui, tu fais bien à l'un de tes meilleurs enfants de donner ce laurier et de dresser ce buste. Car s'il ne faut jamais prostituer les reins, si l'idole d'hier est souvent abattue, le poète survit dans son marbre serein, et sa gloire est un bon ciment pour sa statue.